Hajde pričaj malo, hajde. Čudnjena, čudnjena. Hajde pričaj, gdje ću deda? Gdje ću dedo? Na poslu. A babuša? Jeste na poslu. A mamuša? Jeste mamuša. Gdje ćeš ići? Kada radi dedo para? U kurade. Gdje ćeš? A koga imaš u goraždu? Koga će? Tetka ja ima. Bača. Ko ima? A tetka bača. Ima tetku Adu u goraždu. Još koga imaš? Marija da ujeme. Još? Ima nani. Ajde. Nanu, Ajru. I bracove, kako ono se zovu? Gdje Marija pena? Sinan i Pinan. I šta ima dedo Ure? Šta ono ima? Kao. Kravu. Još šta ima? Šta još imaju sine? Sad ti jedno priča Lazra. Ma kao tetkaza. Ima kravu tetka Azra. Još šta ono rekla tetka Mazra ima puno. Maca. Maca. Čukova. Čukova. Nemoj tako žiti. Nemoj tako raditi. Ka. Fino snimaj moju dive. Ki. Nana da mi. Meća. Prsti. Da boga. Samo šaka kakata. Aj fino pjeva, ajde šeki. Mini. Na tapoci, tu ino šetano, zimare to uče. Lete maksimalno. Aj pjeva, Lika, pjeva. Okreću se stranci, okreću se pokažu. Stranci. Pije, rekla Nana. Ako ja pija. Aha.